Ассаламу Ӏалайкум, хьоме доттагӀий. Шуьца къамел дийриг ву Халифат 95 олуш йолчу клан юкъара Дауд бин Жаррахь. Тахана хаза вовшахкхетчара, Дала мукъ лахь, вай КВ-х ловзур ду аьлла, хьагулделла ду. Вай цель хӀун ю? Только ресай. Ваьхьа вежарий, ресай хуьлуш Ӏатийр ду вай. ХӀунда аьлча вай пинг чӀогӀа ледара ю. ДӀадовла, дӀадовла, дӀасадовла. Ткъа пока цхьаъ а ваьхьа вежа вац, ваьхьа вежарг хьалагӀаттий вайчара. Древний коьртах ечу къехь де деш ву. Тапчан. Мы выиграли раунд. Все враги уничтожены. Вот так. Охраняйте коды запуска от врага. Хьалхара бой хьаяьккхина. Раунд начался. ХӀинца шозлагӀа дӀа чу девдира вай. Жимма ладоьгӀа, цхьа а ваьхьа вужу ца вужу хьаьжжа. Даже хлопушка не брала. Ваьхьа вежарг хьалагӀатто тӀедовдур ду-кх вай. Дала мукъ. Тхуна дуьхьал ловш ерг XST аьлла клан ю. Зима, тапча ю. ГӀазкхий бу уьш. АА-12 яра вай ечча, кӀентий. 544 урон йолуш. Цо вай дӀа хӀунда ца ваьккхира? ХӀунда ца ваьккхира, хаьий шуна? Дера ца ваьккхира, дальность чӀогӀа йоцу дела. 3,2 ю моьтту суна дальность. 3 метр бан яц. Лапушки вайга. Курятник чохь цхьаъ ву шуна, снайпер, на вытяжку ваха шуна. А, виет, виет, снайпер. Всё, снайпер вийна. Курятник чохь ву шуна. Все враги убиты. Раунд выигран. Вай ресет винчо дӀа муха ваьккхира? Освежающий. Сохраните коды запуска. И бой хьаяьккхи вай. Раунд начался. ХӀинца шозлагӀа дӀа чу девдда. Аьлча хӀинца кхузлагӀа чу довлуш ду вай. ХӀара хьаяккха дагахь ду, Дала мукъ лахь. ХӀокху тӀе цхьа хӀума йилли вай, йилли. ТӀе бинокль йиллуш елахьара, ма дика яра, ярий? ХӀокхунна цхьаъ. Аха, вай. Освежающий, а вот. Аслан. Я, во, шо, освежающий, верза. Ну, первый. Вай базе вон. Первый этаж, первый этаж, медик кушал. Цхьа вогӀур ву аьлла, цхьа ожидать. Бат дӀайиккхи. Велла йири яцара, он дика нисъелла яхьара. Герз тухуш дика нисделла яхьара дуй. Цул уллехь веган дика дӀа ма воккху иза. А, 12. Папуш, бесцентовый выше, а, 12. Первый 12. Ахмед, Коч цуьнга. 1979, яри шин дуьхьал. Коч, ах, шу пока, центр бай. Верните коды запуска на базу. Мы проиграли. Наша команда уничтожена. Охраняйте коды запуска от врага. Подкат чекх ца йира. Нормально. Раунд начался. ХӀинца юху вай метте хьадогӀур ду вай, хӀокхуш кхин Дауд доккхахь волуш схьа вогӀур ву боху бакъ дац. Даций, вайн тӀехь йолу форма, вайгахь долу герз ша дерриге лаьтта къасталуш доцуш, бос болуш ду. Джаггернаутийн форма ю вайн тӀехь. Скин олий цунах. Герз иштта ду вайгахь долу. Так, жим ловзий вай. Ресет вай вай. Цхьаъ вахьа вежа гуш ма ву суна. Оп, хӀара хьалагӀаттор вай. Я вот думал, мне конец. Ронин ву. схьалатта. Султан, хьо ма ву ас схьалаттийна, слушай. Пикаш, а ушан ца. Пикаш, а вела ша. Я, ну, бу шуна, ла, ну, мет, инженер бу шуна. Нет, да. И дӀаваьккхи, кхин а ца велис, и дӀаваккха. КӀелхьа вай хӀара резать. Давай, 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 давай. Японский. Курятник йолчу. Цо дикац. Лиса йолча ушун. Сома, ву лиса шолча. Абдулбакъ. Мы победили. Команда противника уничтожена. Защитите коды запуска любой ценой. Раунд начался. ЛадугӀу вай, ладугӀу вай, цхьаъ вайниг вийра. Вайниг ван ма вежан, на тӀедойда ресет вай. Во. Убешки тӀехь. Султан! ДӀайоьдуш. Кавай. Клановый. Ши команда дуьхьал-дуьхьал ловш. Охо, хоп, хьава беш, набу. Открывать лево, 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 так. Курятник йолча, снайпер уса. Тата, вижен, ай, ай, хьалма гӀайка. Ну, эй, вот. Прикрывать, савош, удобно. Хьалбо, ушун, лиса шолча. Вот и я, вала, кан. Нет, ва-. Рес, рес, кенти, рес. Он садира, О, ой. Канал, ара, Машат первый, Ай, де. Миссия Абдулба, выполнена. и удар Команда вообще, противника директ. разбита. О, дага, доша, а, Захватите коды запуска и доставьте их на нашу Султан, базу. хьижош доцуш долу, герз ма дика кхийкхина. Раунд начался. И цхьа раунд хьаяьккхина цара кхуьгара. ХӀинца. Цхьа жима хало хир ду, хӀунда аьлча коча хьая Жим комната, цхьа йийсана. Коча хьая Хала аьлча. Хьо хилча, ша кепара ловза везаш хуьлу кха. И шуна кхаа хаьа, дика ловза ца. Так, массо а меттехь пока вайнаш бу. Фишка йолча, мини. Салам алейкум. Ва алейкум салам. Команда противника уничтожена. Раунд за нами. Раунд хьама яьккхи оха. Заполучите коды запуска и отнесите их на базу. Раунд начался. Халифат 95 юкъ шуна хьагуш вай кӀентий. Рашина дов. Гранат после. Армет, вай ларий ю. Кишка йолчу чо. ХӀокху шу юкъанаг АА-12. Ян лур. Кехар да. Оццул цхьаьна версия лерете, да, вот оццул версия. Я, алха. А, оцу мама ма кхояш тӀе ца. А. Лакх тӀе ца, винтиш тӀе вахай. А, да, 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 спас тебя, Аслан. Не, алха. Да. Святеш. Да, он, спасибо, Аслан, да, да. Ох, курятник тӀехь ву. Юкъера тхов тӀехь ву. Курятник тӀехь ву, юкъера тхов тӀехь. Канал чу хьаведда вогӀуш шу шун, канал чу хьавогӀуш шу шун, канал чу. Вау, шу шун, инженер. Да, вай шу, вау, хьакъ, ма чӀогӀа дуьхьал вери. Нис тӀехула вон, да, вот. Да. Внутренний мусор ле шуна. Первый тӀе вон цхьаъ. Ара волу шуна, ара волу шуна, ара волу шуна, ара волу шуна. О, нормально. А весна, да. Сейчас, ай, три ещё. Да, внутренний склад ларъеш вон, бай, первый, второй этаж тӀе. Там минот хан ме яц ана итан. Коча хьаэца, я дехьа, я азия. Свет я. А слепушка есть? А слепушка? Ца уьш, ой, кибач я, вон. Хьайн макъо, Дауд. Пасси сайн. Дауд, чем без вас? О. Жим хьалвала. Жим комната чу меца, Дауд. Минимум вот так. Минимум. Справа. Коца ми. Мама эхка ца ваккха, ца кора. Ца кора. Мама, мама, мама. Ицик. Кон, ворс кон. Коды запуска взяты. Проиграл. Раунд проигран. Враг не дал нам захватить коды. 5-2. Запуска и верните их на нашу базу. Раунд начался. Да, вот, ёх, чё вы, вот, вот. Я, да, вот. Я, вот. Валай, скин, я понял, ты. А? Да, вот, ёх, через кишку, бонус, хьажио. Сон слеп. Коды запуска возвращены на базу. Бонус даём, да, скин на хумия скоро. 160% хьовзийнера, мама. Салам, Томан. Хуй ба, Мухаммад. Та бонус, я? Хьавол, гуш сан хьаведа. Ахмед, слева, рейсер. Хьавза мир, 10%, я. Винтиш, паца, день. Винтиш тӀе воьчун, древний винтиш тӀе, ваха воьчу вай базе, хьажал. Ца он, цун тӀаьхье хьавол, меди. Бенди, сливать мои, сливать мои. ХӀумма дац, хӀумма дац, хьайоккху. Ас мет хош. Рашану тӀе. Раунд проигран. ХӀинца дӀа чу довда дагар ду бакъ дагаш. Гранат хош, да? Гранат. Захватите коды запуска и доставьте их на нашу базу. Справа, лево. Штурмовик слева, Виктор, да? Меч, цхьа жима тӀехь бислуш, меч. Набор, меч бол, меч тӀехь виса, шавек тӀехь виса, ну, куда? Давай, дӀа чу довдир вай. Хьалвал, хьалвал, хьалвал. Давай, операция Дауд. Верните коды запуска на базу. Коды запуска потеряны. Чу дов, чу дов. Нормально, душун. Ресет де, шуккар, Ахмад. Рес шеш, давай. О. Коды запуска взяты. Расслабься, ты будешь в порядке. Шо дика левзир, къамел да. Цец баьхха шуна вай. Ин уже я. Эр мича я, о. Вай рес баьхару. Хой, там авула шенде. Гири генти. Команда противника уничтожена. Операция Дауд яр шуна. Дика хьаяьккхар. Натяжка, да, и как будет стоять, там. ЧӀогӀа хаза бой яр, запись йина шуна хьовсалуш ша верг. Всё, обязательно. Цу тӀехь вай бой дӀаерза. Мелтам, мелтам, YouTube. КӀентий. Хьовсан баркалла шуна. Шуьца къамел. Шуьца къамел деш вара Дауд. Ассаламу алейкум. Гур ду вай. ТӀаьхьа йогӀу. Следующий.